Oro hunger strike o tongtwtwi koklam sai tonglaimani kwcharo bubagra phone khai homani chini movement continue khai tongdi. Ang bubagrani khorang, bubagrani totora kaham no hwnwi samani means wngkha abono bubagra chaya nangyawi tongmani saltam kai thangkha. Chwng onek worried, oro tongnai thousands and thousands joto chini Tipra Mothani warriors rokbo je bubagra chaya nangyawi tongwi bubagrani sak rok kwbang mane destroy wngmano hwnwi, kintu tao phano destroy wngya kho, bubagra kaham no tongkho, chwng bo kok chwng. Tamo khe bubagra bai Home Affairs dialogue choli tongo, abole kok. Sir, bubagra health digi se kaham khai, jotono bubagra no kok ri kwlangmani je Delhi ni kiphil bai kok sanai aba kuno message mungsa rinai hwnkhe tabuk sak porjonto updates bahai sir? Tabsa porjonto to chwng specific amtwi update wngkhani kuno saimaya kho. Ja phano update phaikhe tong bubagra himself oro phaiwi nini hunger strike o phaiwi mo moncho o phaiwi bo chini peoples ni bwskango saklainai. That's it. Sir, hwnkha khe kaham bo hamya bo mamu bo mamuya bo bubagra tobe phainai. Ama hai da norok uansukmung wngwi oro achuklai tonglai? Acha, movement to obo kaisa continuous process. Movement is continuous process. Today, tomorrow, chini jotogola issue tongmani mo issue no twi central government uansuk tongo. Success wngmano, success wngya phano wngmano, ba bini ekta process phano wngwi tongmano. Kintu aswkle ro, aswkle kwthwng wngglak chini hope tongo bubagra bai union government ni je dialogue choli tongmani, bubagra bai union government ni je tabuk table eko sitting wng tongmani, mo sitting o kaisa na kaisa success, kaisa na kaisa message kaham bubagra twi phainai, abo chini confident tongo. Sir, democratic of part of the movement khainani jotoni no odhikar tongo hwnwi sajak. Hwnkhe norok ki sudu movement khaina thangsinai? Kuno norokni adhikar maya sa? Abo to definitely twrwk twrwk khai tabuk sak jora movement bai no chwng kisu wngwi tongo. Bwskango bo wngnai. Time to time kwbangma issue rok tamo hwnle bono jora bujiwi issue bo wngo. Jora bujiwi kwtal issue phaio. Jora bujiwi teibo kwrak wngkha phaio, issue phaio. Ebong tabsa jora chwng son of the soil Tiprasa rok constitutional ni bisingo tongmani o right no twi no chwng tabuk movement khai tongo. Sana thangkhai jora kaisa Bharat ni Songbidhano kwskwrwi Sixth Schedule Tripura hasteo introduce khainani o jorao chwng Tiprasa rok thansa khai movement khaimani yagulo Constitution amendment khaiwi Sixth Schedule introduce ma khaikha.